Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye Mulungu wathu ngolungama, koma ife manyazi atigwira chifukwa tidachimwa. Ansembe, aprofeti, mafumu, mafumukazi, aneneri, makolo athu, tonse tidachimwa. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lachisanu pa 3 October chaka cha 2025. Ndi lachisanu la mulungu wa 26 pa chaka. Monga ndanenera m'mawu otsegulira kusinkhasinkha kwathu kwa tsiku la lero, mneneri Baruki akutitengera ku pemphero la Aisraeli mkatikati mwa mavuto lovomereza kulephera kwawo. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Baruki, mutu wa 1 ndime ya 15 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Susan Kengere kuchokera ku banja loyera Chirinde Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 79. Chilimbi chake chikuti, tipulumutseni ndipo mutikhululukire pa zochimwa zathu, kuti dzina lanu lilemekezedwe. Inu Mulungu, anthu akunja alowerera m'dziko la anthu anu, aliyipitsa ndi kuyipitsa nyumba yanu, asandutsa Yerusalemu bwinja, ataya mitembo ya atumiki anu kwa mbalame zamlengalenga, kuti ikhale chakudya chake, ataya matupi a anthu anu oyera kwa zirombo zakuthengo. Tipulumutseni ndipo mutikhululukire pa zochimwa zathu, kuti dzina lanu lilemekezedwe. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, tili mmutu wa 10 ndi 13 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Baruki. Pa nthawi ya ukapolo wa ku Babuloni, Aisraeli adapemphera kuti, Ambuye Mulungu wathu wolungama, ife lero manyazi atigwira, atigwira tonsefe, anthu a ku Yuda, mbadwa za ku Yerusalemu. Agwira mafumu athu ndi akalonga athu, ansembe athu, aneneri athu ndiponso makolo athu. Zatero chifukwa tonsefe tachimwira Ambuye, ndipo sitidawamvere. Sitidamvere Ambuye Mulungu wathu, sitidatsate malamulo amene iwo adatipatsa. Kuyambira tsiku limene Ambuye adatulutsa makolo athu m'dziko la Igupto mpaka lero lino, sitidamvere Ambuye Mulungu wathu ndipo sitidasamale mawu awo. N'chifukwa chake mpaka lero mavuto ndi matemberero akhala akutigwera, monga momwe Ambuye adanenera kudzera mwa Mose, mtumiki wawo, tsiku limene adatulutsa makolo athu ku Igupto, kuti atipatse dziko la mwanalirenji. Zoonadi, tidakana kutsata mawu a Ambuye Mulungu wathu, amene adalankhula kudzera mwa aneneri amene adawatuma kwa ife. Koma aliyense adatsata zofuna za mtima wake woyipa, pakutumikira milungu ina ndi kuchita zoyipa pamaso pa Ambuye Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, chifukwa za mphamvu zimene zachitika mwa inu achikhala zidachitika ku Tiro ndi ku Sidoni, bwezi anthu ake atavala kale ziguduli nkudzithira phulusa kuonetsa kuti atembenuka mtima. Koma pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni koposa polanga inu. Ndipo iwe Kaperenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo anthu akufa. Yesu adauza anthu 72 aja kuti, okumverani inu akumvera ine amene, okukanani inu akukana ine amene, ndipo ondikana ine akukananso Atate amene adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pali mawu amanena kuti tsamba likagwa manyazi agwire mtengo. Ndi zimene tikuona tsiku la lero. Tsamba lidagwera Aisraeli, koma ambiri mwa ife tsamba likatigwera, manyaziwo akatigwera, tikawavala timachita chani? Timayamba kuloza chala ena. Paparishi pano zinthu zikulephera kuyenda chifukwa cha uje, simandimvera, mmandikambira zoyipa, simandifunira zabwino. Mwana uyu walephera mayeso chifukwa aphunzitsi ake amadana naye, samakondana naye. Auja alephera UMP, auja alephera zakuti chifukwa chonena kuti akuti apa mpomwera, apa mposamba. Tsamba likagwa manyazi agwire mtengo. Komano lero ife ngati akhristu tili nayo model, tili nawo otiphunzitsa kuti zinthu zikativuta, inde pali zina zimativuta chifukwa cha ena apangitsa, koma believe you me, zambiri zinthu zikativuta timakhala tapanga tokha. Nde tikuona Aisraeli ali kukapolo komwe, ali kukapolo kumeneku, akulira, akupemphera, akusala zakudya, akusonkhanitsa ndalama zoti zipite ku Yerusalemu akamangirenso kachisi. Mbali nayi akupepese, akupereka nsembe zopepesera machimo awo. Mukuona, sakungotenga ndalamazo kuti zikagwire ntchito ya chitukuko, akuzitenga ngati gawo loperekera nsembe ya misa yawo, nsembe yopepesera. Nde mkatikati mwa pemphero lawo tamva mawu oyamba akunena kuti, inu Chauta, inu ndinoyera, koma ife manyazi atigwira. Nde akunena kuti manyazi agwira ndani? Ndeto atchulatu their kings, their princes, ansembe, aprofiti, makolo awo, gulu lonse limene is the cream of society. Aliyense akuvomereza. Mwaganizire ngati mmapanga visualize kuti anthu ali mkati mwa pemphero, mkati mwa pemphero mmenemo akuloza chala iwo eni: tachimwa izi, tidachita izi, tidalephera apa, sitidamvere. Muja kunenera salimu ija, salimu ija tidaona lolemba ija, mukadamvera mawu ake musaumitse mitima. Akuvomereza, inde talakwa ndife. They are all acknowledging their failure. Tanena kuti zotsamwitsa zawo zinali zambiri. Panali nkhondo pakati pawo, panali tchalitchi yawo inaphwasamuka, anthu anali atagawikana, they had been scattered. In their brokenness akupemphera, osati mwathamo koma modzichepetsa, with humility. Akupemphera osati mowukira, mogalukira, koma molapa. Abale ndi alongo, lero akutionetsa zinthu zitatu izi Aisraeli. One, don't shift blame and responsibility. Zinthu zikavuta ndisayang'ane kutali, ndiyang'ane mkati. M'banja mwathumu zinthu zikutivuta chifukwa chachani? Mparishi yathu ino zinthu zikutivuta chifukwa chachani? Musembe mwanga zinthu zikundivuta chifukwa chachani? Ndanena kale kuti pali mavuto ena amabwera adi chifukwa cha external forces, koma pali mavuto ambiri kukangana kwanu m'banja mwanu. Iyi ndifeni mutanena kuti anthu ena akukuombetsani miti, it means somewhere mudapanga tolerate. Inu bambo mungonena simukudziwa, ine amuna anga uchiledzerere wawowu, ine ndiye nditengapo gawo lotani? Iwe mmene munkafunsirana sunkadziwa kuti ndachiledzerere? Ayamba liti kuledzera choncho? Anthu sankakulangizani? Zochezatu ena zimangochitika, koma ena kumakhala kusamva chabe. Chachiwiri, tikhale ndi self awareness. Izizi zikuchokera pati? Izizi zalowa bwanji? Izizi zingatuluke bwanji? Izizi mapeto ake zinditengera kuti? Chachitatu, in moments of trial, suffering, betrayal, economic crisis, don't turn outward, turn inside. Ndidzifunse kuti zisankho za moyo wanga zapangitsa bwanji mavuto amene ndikukumana nawo. Ambuye Yesu muthenga wabwino akutemberera midzi itatu: Betsaida, Korazin komanso Kaperenawo. Musamuyiwaletu kuti Betsaida ndikuja kumachokera mtumwi Filipo, ndikuja kumachokera Andreya, ndikuja kumachokera Petro. They were taking things for granted. Ndi Ambuye Yesu akuwatemberera. Akuwatemberera chifukwa chachani? Poyamba samayamika. They took things for granted kuti mesa Yesuyo amakhala konkuno, mesa atumwi ake 12 aja atatu ndochokera konkuno, anthu aku Betsaida amenewo. Choncho zinthu amangoziyang'ana, uthenga wa Ambuye Yesu nkumvera, nkutulukira uku basi. Monga mmene inu ndine timachitira, timapita chechi, timalandira Ukaristiya. Adalalika Father Kaliwamba mbuyomo kuti ena ndithu kuvala lamba wachipembedzo uja asikumangolozera anthu ena kuti kuchivumbulo kulibe anthu, wina alowepo, wina akaloweapo, ifeyo zolapazo ayi. Ine mwina wansembe kungolalikalalikA zoti titembenuke mtima, tibwerere, tizilandira bwino Ukaristiya, ine zimenezo ndilibe nazo ntchito, ndangogwira ntchitoyo. Akuti tili ndi tsoka because we are so indifferent ku mawu ake achautawo. Chachiwiri, anali ndi mtima osathokoza. Ambuye wachitira zazikulu, wakhululukira, wachiritsira anthu awo. They didn't even dare to say thank you. Why? Mesa ndi ntchito yake Ambuyeyo. Ndi mmene ambiriso timachitira, tili ndi tsoka. Mesa akazi anga ndi ntchito yawo yophika, mesa akazi anga ndi ntchito yawo yochapa, adanena ndani? Mesa makolo anga ndi ntchito yawo yomandilipirira fees, mesa wansembeyo ndi ntchito yake yomatipempheretsa, mesa akhristu ndi ntchito yawo yopereka mtulo. So what? Learn to express gratitude. Masabata awiri apitawo ndimanena kuti gratitude is our greatest expression of faith. Kunena kuti kuthokoza ndi chizindikiro chachikulu chonena kuti munthu ine ndili mchikhulupiriro. Uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, uli ndi tsoka iwe Kaperenao, kutenga zinthu for granted. Chachitatu, ndi mthenga wabwino akutionetsa kuti nkosakwanira kungoona mamirakuli. Mamirakuli ndi abwino mmoyo wa Chikhristu, koma choposaposa ndi kutembenuka mtima. Augustino Oyera adanena kuti the greatest miracle that can happen in your life is metanoia. Kutembenuka mtima ndi chozizwitsa chachikulu chimene chingachitike mmoyo wa wina aliyense. Anthu aku Korazini, ku Betsaida komanso ku Kaperenao adaona mamirakuli ambiri osatembenuka mtima. Utu ndiye m'bado wathu umene timangonena kuti tikati aprofeti awa ndodziwa opempheretsa, wansembeyo ndodziwa opempheretsa, kapena abusa awa, kapena andani, kapena apostolo awa ndotani, timakamba za anthu amene amangochita zozizwitsa, koma kuti mawu awo aja atitembenuza ife mtima, zimenezo tilibe nazo ntchito. Ndipo chachinayi, afuna atikumbutse ndi kutichenjeza kuti tsono ife amene tidalandira zabwino zambiri ndi kuona zozizwitsa, we have to account for the privileged position that we have. Mawu ake ndi omwe aja, iye amene adalandira zazikulu akuyenera kuperekanso zazikulu. Pamene Ambuye akutemberera Betsaida, akutemberera Korazini, akutemberera Kaperenao, nditenge zofoka zanga ndikumpepesa monga Aisraeli mmawu oyamba aja. Tsono ndiyambe kutembenuza pemphero limeneli mzochitika za moyo wanga, ndipo pemphero lake ikhale mawu aja Ambuye Yesu pa phiri paja: Ambuye, ndiloleni ndikhale odzetsa mtendere, chifukwa ndi anthu odzetsa mtendere amene adzakhale ana ake. Ambuye, ndiloleni ndikhale oyendera ndende. Ambuye, ndiloleni ndikhale omveka anthu amaliseche. Ambuye, ndiloleni kukhala wachifundo, popeza nane mudzandichitira chifundo. Tikawerenga Mateyo 25 ndikupanga juxtapose ndi Mateyo 5, tikhala kuti tayamba kudzitsutsa tokha matemberero amene tingalandire m'moyo mwathu chifukwa cha mtima wa Ukaperenao, cha mtima wa Betsaida komanso cha mtima wa Korazini umene uli mwa ife. Lero pemphero lathu likhale kuti Ambuye, ife tili ndi manyazi chifukwa cha machimo athu, koma tisangoyimira pomwepo, tinene kuti Ambuye, mundilenge mwatsopano. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.